Di tazwara, ad steṛḥbeɣ akk ɣef wigi ɣ-yeǧǧan dagi, i taddart n Imalusen, ad sen-iniɣ ad ten-id-yaf Ṛebbi n ṛṛeḥma, ncallah. Xali Saɛid, ad s-iniɣ ad t-id Ṛebbi lǧennet, ncallah. Yiwen wukud nqeddec aṭas, d netta i yellan ɣef useqqamu n lǧameɛ Imalusen. Mebla leɛḍil, ad steṛḥbeɣ akk s yinebgawen i d-yerzan ar dagi ɣur-neɣ, kul yiwen s yisem-is, ama d les autorités, ama d les services de sécurité, ama d leḥbab-nneɣ, leḥbab n la presse. Ad d-iniɣ, ama d inebgawen-agi-nneɣ akk nniḍen, ama d lemyur, ad d-iniɣ akk mreḥba yes-wen, ar sslama-nwen ar taddart n Imalusen, ɣiwent ken-idan. Nekkini, tajmilt tameqqrant ad tuɣal i les jeunes Imalusen i d-iheggan leqdic-agi. Walaɣ-ten aṭas n wussan-agi, nettemyagar dagi, nettemyagar i tɣiwant. Fkan-d akk lweqt-nsen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant. Lḥaǧa igerrzen aṭas, aṭas, ncallah ad d-tuɣal tmeɣra-agi. Ulamma nexdem aṭas i wakken ad d-tuɣal, lmudda n rebɛa iseggasen-agi, ur d-nettaheggi. Ass-agi tameɣra-agi tuɣal-d, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-iniɣ ass-agi akken ad d-nweṣṣi l'ouverture s wudem unṣib, la septième édition-agi n tmeɣra uyefki n taddart n Imalusen, taɣiwant n Tmizar. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, tanemmirt i taddart n Imalusen, tanemmirt i taddart n Xwali, ad d-sduqqel yes-wen, kemmlet akkagi, kemmlet ar zdat, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Mass le Président. Ad nefk awal diɣen i le président d'APW, le président d'APW, ad s-nini tanemmirt. Afus. Azul akk fell-awen, azul fell-akent. Di tazwara, ad d-iniɣ i yimawlan n lǧanaza, ad ig Ṛebbi ncallah lǧawi d lbaraka. Ad ig Ṛebbi ncallah, ad ig Ṛebbi ncallah lferḥ, isers-in lferḥ-agi, ncallah amkan-is di ddunit-agi d ṛṛeḥma, di lǧennet. S lferḥ d ameqqran i d-rriɣ i teɣri s yisem-iw d aselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, i wakken ad d-ruḥeɣ ɣer taddart Imalusen, ad neḥḍer tameɣra uyefki tazrigt tis sebɛa i d-heggan iɛeggalen n taddart Imalusen s lemɛawna n tɣiwant n Tmizar. Tanemmirt i leɛraḍa i ɣ-tefkam, nruḥ-d ass-agi akken ad nefk azal ameqqran i taddart-agi, ad nefk azal ameqqran i widak ixeddmen l'élevage, ɛla xaṭer akken d-ufiɣ abundrol dihin azgelli, le lait est source de vie, oui, le lait c'est la source de vie, ɛla xaṭer l'aliment amezwaru i yettruḥun ɣer tɛebbuḍt n wemdan asmi ad d-ilal, c'est bien d ayefki, ma d agella ur t-yeswi ara, donc ur yettɛic ara, ur yettili ara. Donc effectivement, mačči ḥaca aman i d la vie, même ayefki c'est la vie. Tanemmirt i leqdic i d-theggam, aql-aɣ i tezrigt tis sebɛa. D yiwet n tezrigt i ilaqen ad tili tefti, axir n tidak iɛeddan. Xas akkenni yella-d weḥd-s, ur tettwaxdam ara, Mass Ɛerqub yenna-d ayɣer, walakin ass-agi tuɣal-d tmeɣra uyefki n Dara Ujdid, i wakken ad tefti akka d asawen, i wakken ad s-nefk lqima tameqqrant, i wakken le bassin de vie, ɛla xaṭer Tizi Uzzu, notamment Imalusen, tɣiwant n Tmizar, tettwassen di lwilaya n Tizi Uzzu s le bassin de vie, d wigini ara d-yettaken zerɛet ṛṛuḥ akken qqaren. Donc, d ayen i ilaqen ad nɛiwen, u ad neddu yid-wen. Rḥiɣ-d ruḥeɣ nekk ass-agi tmahmer dagini, s yisem n uselway n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya, i wakken ad d-beggneɣ belli kan nefka azal ameqqran i taddart Imalusen, i les éleveurs, akked tmeɣra uyefki. Qui dit ayefki, qui dit le bassin de vie, dit Imalusen. Ass-agi ad d-iniɣ tanemmirt merra i d-iruḥen les éleveurs, i d-iruḥen si kul tama, i d-iruḥen i wakken ad exposer ayen i xeddmen. Ass-agi aytmaten nezmer ad nzux s lwilaya n Tizi Uzzu, ɛla xaṭer tufrar-d en matière de fromage, en matière de filière de lait. Donc, nekkni, ayen yellan ar ɣur-neɣ, s les autorités, s la préfecture Tizi Uzzu, ad neddu yid-wen, ad ken-nɛiwen, u ad nelḥu yid-wen, i wakken, encore une fois, tameɣra-agi ad tili tebdu, u ad tili kul aseggas, u ad neddu surtout les éleveurs Imalusen akked les éleveurs n lwilaya n Tizi Uzzu, i wakken ad sen-nekkes les contraintes-nsen, ad neddu yid-sen, on va les accompagner, i wakken ad xedmen leqdic-nsen akken iwata, u ad sferḥen Tizi Uzzu, u ad sferḥen Lezzayer merra. Tanemmirt-nwen. Taddart Imalusen, c'est la fierté-nneɣ, c'est la fierté de la wilaya Tizi Uzzu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Ttmenniɣ-awen afud igerrzen. Tanemmirt. Tanemmirt, Mass aselway. Tura, ad s-fkeɣ awal i chef de la daïra de Wagnun. Awal atan ar ɣur-k. Lhacimi. Lhacimi. Tewwim les gobelets. Sslam ɛlikum. Ṣbaḥ lxir fell-awen. S lferḥ d ameqqran ay d-nusa ass-agi pour les festivités, l'édition avec la Fougueuse. Donc, en premier lieu, c'est-à-dire, tout d'abord, je tiens à exprimer ma gratitude aux organisateurs, tout d'abord. D widak i d-yusan dagi, à la fois opérateurs, éleveurs, les collecteurs, les services de sécurité, les associations de Croissant-Rouge, les services de l'État, de différentes directions. Llan dagi ass-a. L'objectif-nneɣ, iwacu la fête am tagi tessefraḥ, parce que la fête am tagi d lḥaǧa i d-yawi le plus. Lḥaǧa i d-yawi le plus, ilaq ad tt-nencourager. Donc, nekkni en tant qu'autorité, nesɛa l'obligation d'accompagner les différents opérateurs, surtout ma neɛlem belli tamsalt n l'agriculture teɛna-yaɣ merra. Tameɣra-ya n ukfi, elle est en résonance avec les objectifs de la politique agricole. Donc, lḥaǧa yessefraḥen, deg taddart anda ad mlilen à la fois les opérateurs, les autorités et les élus. Donc, lḥaǧa yessefraḥen, ma la d leḥwayeǧ, les avantages en termes de chiffres, la production, et cetera. Donc, ad nefreḥ. Ma la llant les contraintes, di nekkes, nezmer ad nessenqes, wih balak llan aṭas n les jeunes, à la fois diplômés et non diplômés, bɣan ad investin di temsalt n l'agriculture. Donc, à travers ce genre de manifestation, ad sen-nessaweḍ les messages, l'information ad tili teqreb, balak au départ nwan-as d leḥwayeǧ iweɛren, بصح ma ad asen ɣer dagi, ad ɛelmen bac ad tdéposer dossier yeshel, bac ad tawiḍ un financement yeshel, bac l'unité-inek ma la tebdiḍ petit, tu vises à grandir, étendre l'unité-inek di lḥeqq, inchallah. Donc, bisem Sayd Wali Wilayat Tizi Ouzou, Sayd Aboubaker Seddiq Bousta, aql-in dagi كممثل للوالي, on tient tous les encouragements des autorités locales. Inchallah, c'est une occasion anda d'échanger les avis pour le développement agricole au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou en général et de la daïra de Ouaknine en particulier, parce que l'agriculture, tamsalt-a yeɛnan ikkel, notamment nekkni tiɣiwanin-nneɣ à 80 % à vocation agricole, ou c'est des milieux ruraux, anda la ruralité ilaq ad tefk le plus le développement les communes-nneɣ. Tura, ilaq tiɣiwanin, les communes, ad sɛunt des plans de développement agricole. Ilaq ad mɛawnent waḥid ifellaḥen, ilaq ad mɛawnent waḥid les éleveurs, ad mɛawnent waḥid les services agricoles, bac chaque fois ad tili le plus. Ma la ass-agi tameɣra ukfi, iḍelli nexdem tinna n le miel, azekka balak ad ilint timeɣriwin nniḍen. Donc c'est une fierté pour la wilaya de Tizi Ouzou. Notamment, nexdem dagi la visite à travers les différents opérateurs. C'est-à-dire, on a senti belli sɛan une volonté de travailler. Il y a une volonté de travailler, de donner un plus à la fois à la wilaya de Tizi Ouzou, ni à la consommation. Neɛlem belli nekkni nesɛa la stratégie de l'État, qui est la sécurité alimentaire, الأمن الغذائي, donc tamsalt-a yeɛnan. Aql-aɣ deg leɛwacer n lɛid, inchallah bientôt d lɛid, ad wen-nini à l'occasion, ɛla kulli ḥal, ṣaḥa lɛid-nwen merra. Mais ilaq ad neɛlem belli tamsalt n l'agriculture ilaq ad tt-nexdem à longueur d'année. Mačči kan mi qal tili ce genre de manifestation, ilaq ad tt-nexdem à longueur d'année, ilaq ifellaḥen ad sɛun une écoute au niveau des différentes autorités, à la fois locales, dagi au niveau de la commune de la daïra, et aussi au niveau de la wilaya, parce que lḥaǧa yessefraḥen, ass-agi, puisque tusam-d en masse, يعطيكم الصحة, cette présence en force témoigne belli le comité, il a toujours des activités agricoles et socio-culturelles qui apportent un soulagement. Neẓra belli à travers la daïra, ilaq ad encourager ce genre de manifestation. Donc l'objectif, il est uni, l'objectif, il est commun. Ad nemɛawen gar-aneɣ, inchallah, bac ad nesselḥeq tamsalt n tfellaḥt, ad tili mieux développée, ad tili moderne, u ad tefk un plus i la région. Que ce soit sur le plan de l'attractivité du territoire n Tmizar, sur le plan économique, ad yili cwiya le plus, U ncallah, les jeunes merra, à la fois, que ce soit d irgazen neɣ d la femme rurale, iqeddcen daɣen i temsal-ines, ad tesɛu daɣen un plus di tekka la dayra. Ad wen-iniɣ, ncallah, tameɣra n d-yawi lferḥ, tameɣra tamerbuḥt tikkal, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'invitation, wa wen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, u merci, ṣaḥḥa. Merci Sadara, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura ssawleɣ ɣer représentant n la DSA. Wigi diɣen, lukan mačči d wigi, ur nezmir ara ad nili. Voilà.